Hoy. Hoy, Sasep. Tumira. Suabe. Suabeng suabe. Enciso. Jex. For 3. Boom! 3 points! Jex. Hoy, Pinoy step. Grabe ka talaga. Hoy, nagawan lang. Libre. 20. Easy basket. Pinaliwa. Bakit? Ako na eh. Pinasa ilalim, Joshua. Sinimplihan lang ni Joshua. Hoy, Sasep. Tumira. Suabe. Suabeng suabe. Minto, tumira. Counted. Ito na ka. Kapis. Ano ma? Ay, si ano? Nelson. Tumiretso. Wala. Minto, tumira. Wala. Kanila pa rin. Counted. Dire-diretso. Uy! Tanda nun, Jex. Tanda nun. Punyo. Tumalaksak. Counted. Harangan. Siso. Ay silan. May kalaban pala. Sa likod. 30. Pinatay ni Joshua. Tumira. Counted. Enciso. Tumira. Basket. Libre. Tumira. Wala. Ano ka Joshua? Enciso. Dala ng bola. Pinasa ilalim. Maganda pasa. Tumira. Counted. Enciso. Karulyat. Sa gitna. Meke. Nasa kami tumira 3. Wala. Bakunahe. 1-on-1. Uy, grabe. Counted. Last warning.